Sumai kotor kothong besani ulni bekhak. Kokti salok kumpui panthor bai malaina bagui gini no thiti jora no sokphaika pargo. Pula no sengkha kumpui no panthor sadini ni sumai kotor bomo hai. Agi to sawo anoman na musungkha ke nang jesa sorkari job khlaina nangnai. Tabu khe job mani kaijak manya tamo pher sadi hinai senggo. Ta panthor ang bonini jaga hingke nono haike no sengkhamo nini kuno saya kerei ang nono belaika hamya bai sana klayo thia sani sikang babo ano sawi klangma tongo borok ni bagi no khoroksa tei khoroksa no subanani jeng belai no nango o hawo buma bufani ulo no bwsai wngkha langmani logi song ang bwsai no subana musungo ang borok kahamse nango. Tamoko khumtoya nini obo anoke subai manya haida nang angke borok hamya haida nang job mani ba tamo obo hai kok sawi tongkha kumpui da panthor ang job mano bagui no ikok sawo nang belai no borok kaham ang nono belai no habo hamjago nahar mungno supungna bagui borok langmano phano siriwi makelango jeng khoroksa tei khoroksa no subana nangnai. Tamo subana kok sai tong nang srai sadi tam kono guriri tong kumbui sao ang babone sumai man naragnai babo ano sawi kelangma tongo nang job manke khoroksa kha kaham akol kaham job kerei selano nai kaijak di bini langma nang subadi tei sao khoroksa sela beri job kerei no kaijak manoke beri rokhe tangi job kerei selano kaijak manyang nai. Da panthor nang khoroksa job kerei nai to kaijak sidi angmo job kerei sela nai kaijak sinai haike bo sini horano projukti saimano wansuk nai di haike tei khorok nai ni nukung ban sinai ang nang bai kaijak manglakha da panthor. Nang thungma haida matong seng ra TV serial haida matong pula ke sao job nangnai tabu ke sao bwsai sakri kerei no subana nangnai ba kumpui ba bisiba kok sai tong habla nang bai nini kono naragui no hamjang mano hamjaya haike selama khnatana nang dopa hoda tisai kobor kok hai sai tong asuk rang bangka hingke bagi sare di kerei rong no subadi je tongma nang bayang sido hamjang ma sacrifice riwi khorong nai bekar banseri no joto borong no to nang phurung damano joto hoda dopa no phurungnani phani ni thani toda tong nini bagi sang BA MA B.Ed pass ngai phano 10 pass ni job kosto ke na hamani bile tamo bujia sumai ngai tongma nang tabu.
Da panthor nangano bujina khlaidi ang baboni sumaino noroi manglak ang sini dophawa kobor mental hinjagui phano dophana sosana saitongnai William Carey tei Raja Ram Mohan Rai songni saitomung baise Satidaha Protha no mothangmano hingke obo hai samung kaham no khe tangai khlai maina tongnai Panthor mokol tei hoprang jengjago khumpuini kok khanawi joli jangmani obona nini sumai ha nangma mental brisibile mental psychiatrics doctor bai naijak de hinai haino hai thaprariwi kono kok sayai himi thango panthor Kumpui thapra rijangmat khangaro yagyasa berawi da panthor hne yagmana khlaiwi mokolni mukti siari hai naharei panthorni bukhano sepengna nayo pia panthor mokolni mukti huwi teruk yapri sewi thango Au bayabrok hoda dophano swnamnani bo kisani kogya kaisa hamya lamano kahambo tubunabo kisani kogya subaina loge no mano phiaba swnamna belaino tugo heda bayabrok norok comment khe sadi hamjama da kotor smai teyo kothmano tei bokuso khananani bagui channel no subscribe khlai bell notification on khlai tonidi tei like share khlainani bo tapokdi belaino hambai kogrobai kusugo kathum